ខ្ញុំជឿញអង្គុយចុះអង្គជំរុញជម្រះកោះបន្តទៅចំណើរការនីតិវិធីសមនការតាមការវិភាគដែលបានសម្រួលគឺនៅប្រសិទ្ធនេះយើងនឹងស្ដាប់ក្តីថ្លែងការណ៍របស់ដើមមន្ត្រីនីចំនួន 2 រូបគឺឈិនណាវីហើយនិងម្តុយមុនិន មុននឹងស្ដាប់នៅក្តីថ្លែងការណ៍របស់ដើមមន្ត្រីនីទាំងពីររូបអង្គជំរះសូមជម្រាបជូនដំណឹងដល់ភាគីឲ្យបានជ្រាបអង្គជំរះយោងទៅលើសំណើរបស់សហប្រញ្ញាកាលពីព្រឹកមិញដែលបានស្នើសុំដាក់ឯកសារនៅជាមួយមុខអង្គជំរះ ផ្នែកតាមវិធានបែបសុពំពលនៃវិធានផ្ទៃក្នុងរបស់អង្គជំរះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាក្រោយពីបានបញ្ចប់នៅការស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់សាក់សីនិងអ្នកជំនាញទាក់ទងទៅនឹងអត្តចរិតរបស់ជនជាប់ចោតអង្គជំរះនឹងកំណត់ពេលវេលាសម្រាប់ភាគីក្នុងការដាក់ឯកសារ ដែលមានរួចហើយនៅក្នុងសំណុំរឿងចំពោះមុខអង្គជំរះអនុលោមតាមវិធាន 873 ប្រសិនបើភាគីណាមានបំណងដាក់ឯកសារថ្មីដោយផ្អែកតាមវិធាន 874 សូមភាគីដាក់ឲ្យបានឆាប់តាមដែលអាចធ្វើទៅបាននេះគឺជាការជម្រាបជូនដំណឹងអំពីការស្នើសុំដាក់ឯកសារព្រឹកមិញ តបទៅនឹងសំណើសុំរបស់តំណាងសហភាពញ៉ាអន្តរជាតិហើយក៏ជម្រាបជូនដំណឹងដល់ភាគីដូចខ្លឹមសារដែលបានជម្រាបជូនរួចហើយនេះអង្គជំរះសង្ឃឹមថាអង្គភាគីទាំងអស់នឹងបានយល់អំពីបញ្ហានេះហើយនឹងរៀបចំនៅកិច្ចការរបស់ខ្លួនដើម្បីដាក់ចំពោះមុខអង្គជំរះតាមការប្រឆេទដែលបានជម្រាបអំពីមិញនេះ មន្ត្រីតុលាការអញ្ជើញដើមរងរដ្ឋវិនីឈិនណាវីមកកាន់ទីកន្លែងដែលត្រៀមរៀបចំទុកសម្រាប់ដើមរងរដ្ឋវិនីនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះ សួស្តីលោកស្រីឈិននាវីតើលោកស្រីឈ្មោះឈិននាវីអញ្ចឹងពិតមែនដែរឬទេតើខ្ញុំពិតជាឈ្មោះឈិននាវីលោកស្រីមានអាយុ ប៉ុន្មានឆ្នាំហើយអាយុ 70 ឆ្នាំហើយបច្ចុប្បន្ននេះ
Look, Sri Mian, take a line, come out, no, Anna. No, come, got Kyle. Srocks and Kyle Gundal. Look, Sri, subtitle Mian Tilum, no, no, take a line, eh? ថ្ងៃនេះខ្ញុំទីរំនៅនៅភ្នំពេញឪពុកបង្កើតរបស់លោកស្រីគាត់ឈ្មោះអ្វីឪពុកបង្កើតរបស់ខ្ញុំឈ្មោះឈិនចាបគាត់អាយុកាលពេលជំនះចេញពីភ្នំពេញគាត់អាយុ90ឆ្នាំហើយទៅជាមួយខ្ញុំ តែបច្ចុប្បន្នគាត់ស្លាប់ហើយចុះម្ដាយរបស់លោកស្រីវិញគាត់ឈ្មោះអ្វីដែរម្ដាយរបស់នាងខ្ញុំឈ្មោះហុងសរុនកាលគាត់នៅរស់ខ្ញុំដឹងក្តីមកចាំដូចជាអាយុគាត់40ឆ្នាំតែគាត់ឈឺស្លាប់ទៅខ្ញុំកំព្រាតាំងពីតូចមក Ông chim ra đỏ vĩnh kha tư mì tư vi nhát mặt ngoài đa mặt ngọt rong đi krong pi đâm bay lang suốt tay lang kha sung kha bong hang đỏ ong samanaka ong pi a tạ tinh yan robot đa mặt ngọt rong đi ni ong pi hết đen nom oi đa mặt ngọt rong đi rụp ni ban tang kluôn chị đa mặt ngọt rong đi ni tùm net tùm nong ការប្តឹងទាមទារសំណងរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋបាលវិនីរូបនេះទៅនឹងបទអក្រិតដែលបានចោទប្រកាន់ចំពោះជនជាប់ចោតឈ្មោះកាំងកៃអ៊ីវហៅឌុចពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអង្គហេតុដែលកើតមាននៅមន្ទីរសន្តិសុខស.21ក្នុងអំឡុងកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យចាប់ពីថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1978រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979រួមទាំងភស្តុតាងនានាដែលមានដើម្បីគាំទ្រដល់ការប្តឹងទាមទារ សំណងរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋបាលវិនីឈ្មោះឈិនណាវីសូមជើញសូមអរគុណលោកប្រធានហើយខ្ញុំសូមបាទសូមគោរពលោកលោកស្រីចៅក្រមអន្តរជាតិនិងជាតិហើយខ្ញុំបាទជាមេធាវីជាតិហើយតំណាងឲ្យ ក្រុមទីគឹមបាទសូមបង្ហាញជាអត្តសញ្ញាណដល់អំពីលោកស្រីឈិននាវីដូចតទៅលោកស្រីឈិននាវីក៏បានដាក់ពាក្យបណ្ដឹងរបស់គាត់មានលេខEON ជាភាសាខ្មែរ 0 0 1 5 2 3 2 6 7 ហើយដែលមានជាភាសាអង់គ្លេស EON 0 0 1 5 6 8 2 5ចំពោះអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណរបស់គាត់ អតិអតញ្ញាណប័ណ្ណរបស់គាត់លេខ2លេខEON ដែរ0 0 1 5 2 3 7 4ហើយលេខអតញ្ញាណរបស់អតញ្ញាណប័ណ្ណរបស់គាត់មានលេខ0 1 0 1 5 4 6 5 8ហើយជាបន្ទាប់នោះគឺមានបញ្ជីដែលជាជនរងគ្រោះត្រូវកំទេចនៅឯស21នោះបញ្ជីនោះមានលេខអិនភាសាខ្មែរទេ 0 0 0 8 0 6 4 0
đại miên chua nó khăn ông nó lê riêng pram rồi đập rồi muối đập rồi muối hào tía hào tật sao đại mục nghĩa bảo cốt miên thôi kia xa thiền nạ cá nó đồng bàn mà phây pram chạp luôn nó ngay tí pí khai phây pí khai pí chạm quan và mua rồi chất sắp rồi muối cùng tích nó khai thiền phây pram khai pram chất sắp rồi muối mà hay đại miên rút thoát đây là bác gót dốc đi mình tiên xóm phải mối kèo rút thoát nhưng nhầm năng sống bằng hai chuyện được rồi tỏ tiếp tệ tôn chỉ mùi nâng lục rây trên đầu ví đây chung bộ tì hào tập của mình mới cứ thay chỉ bắt đây là bác gót hay gót bàn đạc hiệu bằng lần màu ong tùm tùm ra được chứ đấy, nhóm số học quân số bằng hai chun luôn đây, vâng. Lúc mình vì năm nay ngày đầu mình đang gặp lại mình đi trong pí ta cua tre tre bàn ở cột vừa tre thay cá, trong niềm đang mình đang gặp lại mình đi bằng hai hạt phao này ní, để nằm ở cột tăng luôn như đầu mình đang gặp lại mình đi rồi đồ vị thì thả sông tăng tầm nộp tòa là kia lẹ tầm đài quạt tầm mà đóng và nhà này lục bàn cất đại tí bất kỳ mát xong lục bà thiên mình ta xua xùm nô quất tới hai chàng nhóm đồng minh xùm nô mình to chỉ lực rao tiếp mà xùm ở cùng lục cất thà tớ xong ở cột phơ sợ đầy thay anh ca rịp rộp ông phí đầm nà rương hết tiếng lai để cột bàn chiêu bật tiếc nông dì vật bà cột hay cột ở cột tăng luôn nhạc đào mà đang rọt bởi vì ní rưu cột lục xong nị tệ vị thi tha xong tăng chùm nua chạy lẹ chùm bùa cột ní chìa mà chụp bài để cột lục xong rộp tùm rốt đầm bây ai chùm nà ca bàn mà chụp bài nát đây là o xong mẹp lục nâng công cất đây bà lục Khi mà bạn rịp chọn rủi thái thà, ôi quật rịp rộp tầm nà rương rồi bỏ qua tớ hay chúm nói để khoa khách nhóm nâng xua chia bần to tầm cầu thiết thêm. Thưa bộ phân. Lúc xưa đây, chân là ví, ở lời ni, ông nhầm rè, đó là cả. Đó lúc xưa đây, đàm bày xưa tại đây thay, rịp rộp chút là ông sạm nạc cá, ông pi rương hết. Ông Pi tầm nẹ tầm nông, đó bỏ lục sấy, từ nâng bọt đọc rất để tự bàn chọt bọc cắn, từ lời chân chọc cháu, đài lục sấy, bàn phát đăng tìm tìa xâm nón, nâng ông Pi giả than được hiếp xe nạc cắm, đài miên chấm vua lục sấy, chỉ át ca khôi khát nại khang riêng cai, xong bà rẽ rưu lời chất, hơi vì chi phá vị bạc đài phát tol, vì bọt đọc rất, chia xe nạc cắm phát tol luôn, đài bàn cao miên bất bọc cót là hốt đo bạch bọn đi. Nhâm sông cờ rục ông sa văn na ca tiếng mồ sông cờ rục nhiều chiết nông hiệu an rạ chiết chiết ti cờ rục rọp án nông mê thề vi nông tu la ca tiếng ót đào kim mình ban chết đằng bịa sầm đầy tam chấp bắp tiếng ót thế hay có khi nhom xôm cá na khi nhom plek thường nè khi nhom này gì lược quạt kem cô đòi bạc cá na khi nhom xôm khăn tay ở phía tôi ở khi nhom phong pro ấy khi nhom chư chán hay khi nhom có plek chán tiếc bên nhà rầm khi nhom là ó khi nhom ai chăm bàn chán sắp có việc khi nhom mình xây chỉ là ó té dù gì mà hỏi từ sụt từ chia chuyên cá đòi cục bạc vàng hay còn chỉ vật khi nhom lúc trong lúc bật thiên trong ao khi mà này gì tăng bị ngay trên bị té cái chọc cọp cái phơi nắng lúc bạn đặt ray lấy lục ray và lục ray anh này gì điệp rom bị đầm đầm bông này cả trên bị phun bình chỉ liên hệ phun bình tứ chỉ cả sừng khay hơi sừng khắn cứ miền cả bình chè ở thị trường rứ bẹp pon chỉ môi nắng
ចាប់ពីពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងមន្ទីរសន្តិសុខស-21ជាមួយនឹងគ្រួសាររបស់លោកស្រី chụp ra là toàn miền phượng cái chậm núi chậm khu vực chậm núi chậm đào miền phượng xong mọi quật gì đấy xong chừng cho xong group lục bệ thiên chiết nâng bệ thiên an trạch chiết nâng an sao na ca tầng mồ ខ្ញុំឈ្មោះឈិនអវីការរស់នៅភ្នំពេញរបស់ខ្ញុំតាំងពីក្មេងមកគឺខ្ញុំនៅរៀនស្រុកកំឡាតហើយអស់សាលារៀនខ្ញុំបានប្រឡងជាប់8ជំនាន់នោះឆ្នាំមានអសនសេះកនសេតគេបានរើសអង្គភិមញាអង្គភិមញាដេតានៅប្រតិកម្ពុជាយើង ហើយក៏ខ្ញុំបានកងគួចូលសាលាពេទ្យនៅក្រសួងសុខាភិបាលនេះកាលនោះគឺខ្ញុំនៅចាំបានថាកង់អ៊ីដាជាងប្រមាណពាន់នាក់ទេហើយគេយកតែ 149 បម្រើការងារនៅមន្ទីរពេទ្យប្រកែកមាលា បន្ទាប់ពីនោះមកទៀតខ្ញុំបានបម្រើការទៅថ្ងៃមួយបងថ្លៃខ្ញុំគាត់បានមានជំងឺអបង្គនិស្សិតនៅស្រុកប្រាំងថ្ងៃហ្នឹងគាត់មកវះក៏ជួបនឹងម្ដាយក្មេងខ្ញុំនេះជាមកកំដរមកទៅក៏គាត់ឃើញខ្ញុំជាពេទ្យហ្នឹងធ្វើការល្អទៅពេលបងថ្លៃខ្ញុំជាទៅគាត់តាមមកដណ្ដឹងខ្ញុំសួរពូចអំបោះដណ្ដឹងខ្ញុំសួរចាស់ទុំទៅដណ្ដឹងទៅការខ្ញុំនិយាយទៅ ខ្ញុំសុំទោសខ្ញុំមនុស្សខ្ញុំមិនចេះអួតហើយមិនចេះត្អូញទេខ្ញុំសុំតែដឹកឃើញពិតទេ គាត់ដឹងខ្ញុំទៅក៏ការខ្ញុំការឡើងបីដងបើអ្នកខ្លះគេចង់សួរការមុនគេសួរខ្ញុំថាចុះការមិនអីមិនខ្ញុំមិនយេរឿងហ្នឹងខ្ញុំត្រឹងខ្ញុំការនៅស្រុកកំណើតខ្ញុំទៅប្រហែលជា7ខ្ញុំការមានអេតាស៊ីវិលការឡើងបីដងដល់មកភ្នំពេញអ្នកធ្វើការគ្នាច្រើនខាងប្តីខ្ញុំនិងខាងខ្ញុំក៏ធ្វើ នៅអានីវោត្រីកតាកាមដល់ទៀតដល់ទៅស្រុកកំណើតប្តីខ្ញុំម្ដាយខ្ញុំថាកូនគាត់ប្រុសទី1ហើយភ្នៀវគាត់ច្រើនក៏ការនៅកពតម្ដងទៀតហើយបន្ទាប់មកទៀតការថយទៅប្រហែលជាឆ្នាំ7ខ្ញុំបម្រើការងារនៅប៉ែតប្រកេតមីលីហើយគ្រួសារខ្ញុំណាស់ប្តីស្វាមីខ្ញុំហ្នឹងគាត់ការនោះគាត់ធ្វើការនៅក្រសួងសាធារណការ គឺក្រសួងកម្មនាគមន៍ហ្នឹងគាត់ចូលមកកាន់ជាកាន់បុគ្គលិកក្រសួងទាំងមូលកាន់ពេលស្នាលគាត់កូនចៅជាមួយត្រង់កន្ទល់កាលនោះត្រង់កន្ទល់លោកឡើងរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសាធារណការអីទេហើយលោកអឹងប៉ិចជាខ្សែកាបណេខ្ញុំចាំឲ្យដល់បន្តិចមកគាត់ប្រឡងជាប់គុំនេះគាត់ឡើងទៅគេឲ្យគាត់ឡើងទៅជា អត់ស្វាងរៀនតែកាសចោសិវិលពោធិ៍ចិត្តងនេះរហូតមកដល់ប៉ុលពតហ្នឹងកាលនោះគេនិយាយទៅពាក្យបារាំងគេថាម៉ាដាមឈិនអវីគេអត់ហៅដូចយើងឥឡូវយើងធ្លាប់ពាក្យលោកពតមកហើយហើយដល់តែដល់ពេលស្ទះខ្ញុំទិញស្ទះនៅសាទួលពងជ្រងផ្សារស្រុកគេច្បាំងគ្រាប់ខ្លោងចប់ថ្ងៃ17ដល់តែព្រឹកថ្ងៃ18ទៅ ตัวประดมดอกគេហ្នឹងគេខ្ញុំហៅតាមលែងភ្នែកខ្ញុំមើលឃើញត្រជាខ្ញុំលឺសូមជម្រាបអង្គប្រជុំសាវនាការគេជ្រាកឃើញគេជ្រាកខោខ្លីពាក់ខ្សែក្របពាត់ឈៀងឆ្វេងទៅស្ដាំពេញខ្លួនគេហើយគេស្ទីកភ្លើងវែងមួយនៅនឹងស្មាគេគេចូលដើរប្រាប់តាមផ្ទះថាសូមឲ្យមិត្តជើងចេញពីផ្ទះឲ្យអស់ពីភ្នំពេញអត់ឲ្យនៅមួយទេបើកាលណាអ្នកណានៅអាមេរិកកាំងមកទម្លាក់ក្របបែកងាប់អស់ហើយ ไอ้สุธรรมเอ้ยเอาទៅประมาณថ្ងៃគេថាទៅស្រុកកំណើតរបស់ខ្លួនស្រុកកំណើតនៅទីណាឲ្យទៅទីនោះហើយទៅប្រហែលថ្ងៃគេថាទៅ2ថ្ងៃអំបាច់យកអីទៅឯងអីវ៉ាន់ធម្មតាស្រុកច្បាំងត្រៀមទុកសម្រាប់ខ្លួននៅក្នុងគ្រួសារមានមិនតិចឯងពេញផ្ទះទាំងអស់ដល់ពេលនោះគេថាទៅអំបាច់យកអីអញ្ចឹងយកតែចាក់អាន
Snang đã ở bài hay tầm nắp bì ngay hay sọc mặt nhóm bì phnom binh tới bởi chị lan chân nó nút và hai chị bì mạo và nắng plum toàn thứ mày đôi lạp hoa. Tại đọc bê chân ngay nút yêu ngó bán đọc của môi kapong lên chan. Hay lên chan mặt nài môi ở bọc môi con bay nâng ở bọc môi tiệt chân tầm nắp tới tam plup sa đam skơ nụ ai. Đó là từ bì phát đam skơ tới kia đinh mà phnom binh. Ngọc rộng lớn ngay nắng. Từ đó là vô mô của bác nó spin thủy áo. Cái tạc chụp nó lại nắng. Hay cái thả toàn ai tài tiết ở chỗ nó tí nắng. Hay ngay lúc ở nhóm chân tên nắng bóng sẽ nhóm cửa xa tiện nó càng cạp xa quạt ở trên nẹ lụt. Lụt ở đôi cái khao ai không mê chiếc tộp quát quát máu quát miên lòng ta quát mới quát cho hai nhóm tên nắng tay chỉ mỗi cái đó mình dây thà cái đánh phong bình ở chân tới nhóm giúp nâng cái ao ca cái toàn ao tới tía để ao cho nơi tin nâng để mà giúp nâng vô mua quạt nọ đó lâm láng ở bon sợi nhóm quạt đam bay mà chân nắng và cái thà ho tới tiếc nhóm xong tới khang đam tay sống nát cái ao tới cái ao tới trai khang cả đó trai khang cả trong khi chuyện đánh và đá tới chụp bàn bơi quần spin nó bật đam tay gặp lời một ấy cái hai vợt còn ngày đấy hai ở vợt vợt sợi nè chọp xàm bàm bơi chúng ta miên bọt môi bọt phải phè tại đó lúc kia ai chụp lại năng tiền hay cái khơi bộ đó cái chuyện vẹt có ai khám ai tặng ó hay kì bởi môi của phương bọc cách cây của phương nâng phong phăng bọc co anh chẳng ai nhóm bộ nhóm kia ai nơi chụp năng sẵn cho bê đôi khá chụp dù đam bài hậu bài năng đó ngay trăng chân tới chú bắt chương ấy cho tôi mọi thứ lớn tập khuyên khám mạo nhầm dây mấy người hồn tịch à cô spin chú ấy ăn cá nóng đa tức khuyên khám mạo thì hiến sạp về mà giúp ấy từ tôi phải thì hai mất đó chùm liếc trên mạo đa bình phơi nhưng tức cứ dọa băng sẽ mất đại lực khám mạo đa chôn nhưng thằng ọc nghe tử tới tức đọc bọt bị phá cái áo chụp lại nó chụp bái chụp hộp thật chụp ấy mà đang chụp tới thì chụp ấy tập bên hộp bái của nó nè vô ba vô nặng ba vô ai mau chân tới trong tôi mọt của bông thà hộp bắt chân tới được khôi ạc mọi thì hiến nó bị cười đạch cho cháu ông hào nơi chẳng anh mơ tư tình lý không hỏi đại mọi tình lý mọi thì hiến nó được biểu kẻ tạc nếu bị ngoài đọng phần một ngày đọng phần lắng bị ngập lượng tử đó chân phải chỉ mau và màn thế cái nóng phải chỉ ngay rồi xìl hay bê chỉ lý chân tới nóng con bư nhóm nơi bò chứ cái hề dụ hai chỉ buồn chán mà mình toàn đó là dụ châu sả lá để vận tải còn nhóm ao riêng ở sả lá chết khang chết tới bị chết ai mưa an cái sài ban mà mặt cùng với nhóm ở đó pel vậy bị tới mục tiết ở tới đó lúc chụp ở lục ao sình nhớ muối nó còn trai mình xưa nhóm nó có thấy nhóm năm bọn anh cùng ao máu vượt đằng thầm bên thì vài chọp hai bọn anh máu thử ấy và thả mà đại mày có ao máu của chụp liền vậy mà mặt bị tới thầm đằng tư nã đằng tư nã thì thả ao tư cũng chết tới đằng tư tới tới đó đây tam lớn thì à mò phun đau cái nó sọc sọc ai phải hi đây tam lớn tới đó thời sạc đó thời sạc cái ao tới tiết phải chỉ mặc khai ban tới đó và chặt sọc cầm nã như nằng phải mặc khai nơi thời cái thằng phun từ lớn đã phun từ lớn nắng đôi than nẹm pin thì chỉ liếc chân ngang đã pin pin nắng tới đó mù than nắng nhóm còm đang ấy là tới nẹm tới về ở đang tới bón gạo chân chân về bay của hội chăng năng hội ấy chân đục bay chạy con hộp ấy chân tới bộ ngay mới sập được thang cái thang không hai phải chung anh nó đôi ở nẹm pin nha nơi từ lớn nắng ở nẹm pin nhá từ phải chung nó gửi bầu chả ca là một và chôm nó khi chia ra đang bị na bị lấy coi mình nuôi chia ra ngay cái gần nạ xả cỏ con tay mình nuôi nó pu nó nhóm lịch mua có đấy nơi trai là dây thơ chiêng thơ tiếng ấy con này dây bị chôm bị rừng ấy con này dây uất bị thập bạ để vọt quát chụp chơi quát phơ bạ để vọt chụp chơi bị năm chặt pí bong ổn ắt đắng ngày đi nhóm phân nè nhóm mơ khơi thì chịu nhóm lưu to xong chấm riệp lô bật thiên chết nó bật thiên on rạ chết ông sao nà ca tổ mua cứ thác nhóm xong chấm riệp thác phân nè nhóm mơ khơi thì chịu nhóm lưu nhóm vậy nên nhóm mặt đằng đường ai thằng à thì chụp sẽ nhóm vậy khơi chẳng ai quật thì chôm quật uất bị thắp bạ để vọt quật chụp chơi rồi vậy đôi nè lục đôi quật vậy giang phan ca quật phần mặt ru chẳng dơm à chấm con quật thác quật uất thác quát á chỉ riết cho từ ở phnom penh nhé chả sờ ao ở sầm hải xong chuôn nát slap
nơi bị cái nó đôi co có thắt chặt pí ấy nhá còn uột chứ còn bị chôm mấy hai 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 đập bị chôm chập tới có ao mà tè ao mà tè tới anh đang còn chọn sai bởi ông bạn được bọn còn chụp chỉ nó khi mình đang rương ấy đang prui ấy mình đang tự đau giang mấy như mấy vậy đập bị sai lắm sập tè bong khi nhóm mà bị bạch chạ này mọc tê lệ vậy còn youtube mấy giang thầm máu vô mà nuông khi nhóm hay xong nơi tè của ông tè cái nó đã sập bình tiêu ấy thực kịch ba bộ ba hay mà phần man chụp nó đầy tè cái nó còn tha xong từ nơi tè học bục nhom thải lại thấu nại nhom nè còn xong ở nẹp chặt tè nó tới có cái ao tới pi pi của xa tầng băng sấy như môi tiền đang mặt tụ phòng nó tới nơi tè bục nhom tới ở đó tè bục nhom sọc nại bục nhom nè sọc nại nhom nè kê kê chắp tăng đôi thà dương tới mà khai phai chặt chặt pram bà hai cho khai chiến khai pram khai bẩm muối cái ắt toàn cho rùa mày cái ắt toàn cho rùa mấy nhóm còn đang ấy đây là tè chân tới rồi bong nhóm còn thà ui ơi thì lọ nè chuẩn bị toạp cái màu lọ nó cái đầy chiếm bình phùm anh đang còn toàn được khơi nhà rương càng nghe được bác qua đây còn thà cái lọ cái thà bong phong đây cầm áo bắt phía ấy nhâm trăm phía tay áo tìm quạo nhỏ lụi bé ra nơi bênh như người mà phẹp người ta xua xây cái đó trái ta ư anh ta hào xây á ta hào dùn ấy cái mây mở khả mở và thà cho ngồi nhâm lư hay nhâm sẽ đạp con chê tới và thà ọt đơn gà hào ấy mình sẽ đạp ọt bản khi mà chìm tay áo ấy có hai phí nâng tư tiết có quát chụm giấy à chụm giấy trên nơi trên sân toàn châu rùa mày toàn châu rùa kì ao từ phơi cá tạm phum nắng mà bên học bài te hay ở đây thật đấy ấy para luôn ai đã pe để chỉ liên lang thà ho chỉ ao cá từ đại lang từ bạt bong bạt bong chỉ liên mà xa bôi chỉ liên bên nẹp nông bên nhé bị cướp sóc từ bên phum từng ở mà xa ở tới đã pe này à tập chết cho nên vì nơi sau khi em bộ khi em cầm nắm chung rồi cái thằng chim đi lang ở nè đập bẩn bẩn cái túc tiền nè mua lật hàn này em vậy ní cứ em chăm bịa quạt nè mua lật hàn vậy ở em lư hay đập bể môn nằng ngay chỉ lấy nắng vì miền ở chợ kế ấy cái nắng thì hao chợ chẳng cái máu xua khi em hay mình nuôi nắng quạt thọ riêng chỉ mỗi khi tiệt vì các cụ ông hàng tăng riêng sẽ làm mỗi khi cái máu xua sắp tới ta và mấy khi nhôm nơi phun pin thưa cả ấy bằng sợi nhôm mồi than nó nghe quạt màu nuông nhôm tơ nó nghe cứ quạt chả không phải bay về quạt láng trôi đâu không có tụt sáng tháng nó còn lợp chút quạt thưa đây nhá là suốt tia hào tắc thưa cả ấy em chưa hay nơi phun pin ăn lố bây giờ xuống trong nhôm toàn ăn sáu không nó nghe quạt quạt cho luôn không có tốt bây giờ con quạt để thứ chlo đây ba con bỏ quạt môi nơi do rồi ngay cả thà quạt của bôi mua tới chăng lộ bị thiến xong lộ bị thiến nhom chìm rêu đi nhom ọt lẽ cái làm chuyện này nhom mình phụt cái đại khác xe am rồi căng cái xua tiền đã tiêu chắc thứ cái anh ấy đồng bình xe am rồi căng quạt ba chân nào chăng anh nhom ở toàn chlai cái sáng quạt chlai mình nhom quạt chạy đang hưởng nhom chưng nhom tiền anh đọc cuối mà ba nhom tặng trả ấy xong sau tăng bị sùng cung chắc tăng bị thì đam cho anh dễ ắt bật khi nhom nơi phun pin để say chơi nhom tất cả nơi cặp ba hoa xì vơi ta bôi cho tông nó về cái đặt lâu ôi lưu quan dễ tha ôi đặt một co đợi tụm lẹ cái ạ bật lâu ắt bay xì kì vót đây ở đam ao tơ mau nè này ha chiết chui chiết làm scom đôi chạp chiên nó thứ hai ắt đầy ắt xì ấy phong cho anh dễ chẳng bạn thả quạt chẳng kha ơi con chơi ngay cò hai pin nâng tới bạn và hai chị chấm nuôn hai chị cả lạc hai một khai tập kê bà phép thả họ là bóng ôn dương chấm liền ô nẹ đậm bờ tặng ô mà khung khung cả khai là mà khung cả khai ôi bóng bình đọc cả đá triết ôi riêng tư ở căm sất xóm rung mà bảo chân hộ tầng chan tầng chăng tầng mông tầng cơ tư lê ôi chô nè mà cửa xa căm sất xóm rung cứ biết nè khi nhóm chăm tay mà đó hay bóng bình đọc cả đá triết nâng kì vô nẹ mùi thang kì vô ở tia vô mà đặc ở tia cù ở riêng ở bên nhâm nơi du ở bàn hơi riêng lang tôi kiện động như tôi đã vót cả khay khung cả khay lên tay mà đòn tôi đòn một cái mình toàn miền bình na mau tệ và toàn toàn một cái đặc tham xem xem nó
ដល់តាចិត្តភ្លឺឡើងឃើញមនុស្សមកពេញមិនដឹងហ្មងរយគ្រួសារហើយមកឃុំឲ្យទឹកពីត្បូងវត្តផងពីអីហងឃុំនឹងវាទៅទួលប្រំទួលឃុំប្រែម្បលដល់នៅជុំគ្នាអញ្ចឹងមកជប់អត់ទាន់ឃើញឡានឡើងមកក៏ឆ្លូកគេដើរប្រាប់ថាអឺមកជើងអត់ទាន់បានទៅឡើយពូឡាននៅដឹកអ្នកកោះធំដឹកអ្នកជំនះកោះធំមុនដល់ដឹកជំនះអ្នកកោះធំឲ្យមកស្ប៉ានស្ប៉ានឲ្យមកដល់ប្រែម្បលបានដល់ជើង ຈັ່ງລວງຈໍາຕິດຕິດເດົາຈໍາຈໍາເມືອດາຈໍາຕິດຕິດສັບຕາມີຊະຫຼອບໃຫ້ຫມួយມາມີຊະຫຼອບໃຫ້ຫມួយມາປັບຖ້າບໍ່ອ້າຍຍົ້ມສົມຖອຍກ້າວຕິດມົນມົນນຶງຈໍາລີ້ນັ້ນຍົ້ມປະຈານາໂຕຄືຖ້າອັນນັ້ນគេປ່ວງແຕ່ໃຫ້ບໍ່ອ້າຍລູກດຶກກໍບັນຊ່ວຍໄດ້ຖ້າໃຫ້ຂ້ອຍໂຕກໍຮຽນຈັ່ງໃດກໍຖ້າສໍາຄັນຈຶ່ງគេຄືຄະປະລິວັດນັ້ນຄືໂຍມມະນຸດ សំខាន់លោកដូចគាត់គាត់និយាយដែរថ្ងៃមុនខ្ញុំបានស្ដាប់គាត់ទីមួយមនុស្សសំខាន់មនុស្សធ្វើធំអ្នកចេះដឹងអីអីហ្នឹងខែនការរបស់គាត់ទីពួងទេហើយគេឲ្យទៅធ្វើការនៅមន្ទីរស្រុកគេពីអ្នកទីហៅទឹកមួយនិងពូមិនហេងមួយពូមិនហេងហ្នឹងវាធ្លាប់រៀនមួយខ្ញុំដែរអ្នកជិតខាងថកកពុកខ្ញុំហ្នឹង វាបើខ្ញុំដឹងវាធ្វើជាអ្នកយកបស៊ីនៅសាថ្មីឯងដល់ពេលគេជំនះចេញពីពេញវាត្រូវទៅសុកជួបគ្នាគេឲ្យទៅធ្វើការមន្ទីរស្រុកពីអ្នកពូមិនហេងហ្នឹងហើយនឹងជឿខ្ញុំហ្នឹងទីហៅទឹកហ្នឹងដល់ពេលថ្ងៃដែលឡើងទៅជុំគ្នាចាំឡើងឡានទៅខេត្តបាត់ដំបងនឹងនៅវត្តកោះខែហ្នឹងធ្លាប់ហ្នឹងគេមហាឈ្មោះពីរហ្នឹងគេថាអង្ការសុំស្នើទីហៅទឹកនិងពូមិនហេងទៅប្រជុំនៅមន្ទី ទីស្រុកអញ្ចឹងឯងស្រុកនៅព្រែកតូចហ្នឹងស្រុកស្អាងចាប់ទីស្រុកស្រុកស្អាងហ្នឹងឯងថាគេយកកង់មកហើយគាត់ដូចជាថាដឹងខ្លួនណាឯងខ្ញុំជាលឺអញ្ចឹងរាល់ថ្ងៃតាបងស្រីហ្នឹងក៏គាត់ជាងនិយាយគាត់ថាអើយតាមនុស្សតាអង្គការស្នើមិនដាល់ឃើញមកវិញទេតាស្នើឲ្យទៅរៀនសូត្រអត់មានឃើញមកវិញមួយទេពាក្យហ្នឹងរំលឺជានិច្ចជាកា គឺទៅជំនះទៅហ្នឹងគឺតាថានៅរក់ទាំងរស់ហើយយើងរងចាំដោយដង្ហើមចង្រិតឯងចាំតែមើលគេធ្វើអីធ្វើអីយើងអត់ដាល់ដឹងរឿងអីទាំងអស់តាស្នើតែចឹងខ្ញុំនឹកឃើញហ្នឹងដល់ពេលស្ដាមជិះគាត់ទាញអាវពាក់មកហើយគាត់ហុចនាឡិកាមួយឲ្យខ្ញុំខ្ញុំមើលមកគាត់ខ្ញុំសួរគាត់គាត់ថាអូនកុំមកគេអញ្ចឹងដែរមកប្រទេសហើយកូន បងរឹងកូលចំហធ្វើម៉េចឲ្យសុខភាពខ្លួនមួមួនហើយមើលកូនប៉ុណ្ណឹងបានហើយអប់រំកូនបរិញ្ញាបត្រតាមអីព្រោះគេថាទៅប្រញាប់ខ្ញុំក៏មិនទាន់នឹកឃើញអីដែរនឹកឃើញថាគេហៅតែរៀនសូត្រដឹងតែទៅអញ្ចឹងឯងដល់ពេលហៅអញ្ចឹងទៅពេលឡានពីក្រោមមកគេដាក់ អ្នកក្រោមអស់មកដល់វត្តកខែគេហៅមនុស្សពេញមកវត្តកខែមិនដឹងបានគ្រួសារខ្ញុំចាំហ្នឹងមកឃុំច្រើនណាអ៊ូអាយអ៊ូអាយថាគេហៅឡើងឡើងឡើងឡើងដល់ឈ្មោះខ្ញុំប្រពន្ធកូនពីរគ្រួសារឡើងទីហៅឯពូមិនហេងហ្នឹងគេថាគេអត់ឲ្យឡើងទៅឯងគេឲ្យដឹកយកតាមទីមូលដ្ឋានហ្នឹងវិញគេឡើងទៅស្កាត់ស្រុកពេលនោះខ្ញុំចាំបលុបពេលបលុបបលុបហើយនៅក្នុងវត្ត ទីទុយយំទីទុយពើពើងឡើងព្រឹកក្បាលហើយនៅក្មេងខ្លាចេះប៉ុន្តែនឹកឃើញបង្រឹងយំហគេមកប្រទេសហើយព្រឹកក្បាលអញ្ចឹងក៏មានអាទិះគេពីរមកដឹកខ្ញុំប្រពន្ធកូនត្រឡប់មកផ្ទះឪពុកម្ដាយវិញចាស់នៅជិតគ្នាប្រពន្ធកូនហ្នឹងដល់បន្ទាប់ពីដឹងទៅទៀតគេថាអូប្រពន្ធកូនហ្នឹងគេយកទៅលុតដំអង្ការភ្នែកម្នាស់ចាំមើលប្រពន្ធកូនហ្នឹង គេនៅតែយកទៅទៀតទេគេយកទៅឲ្យសម្រាប់ដៅមួយកងស្រួយគេកំមចាស់នោះវាពេញកម្លាំងយកកងស្ត្រីទៅធ្វើជាមួយគេយកខ្ញុំទៅលុតដំលុតដំមិនយាយទៅពាក្យចាស់លោកថាតាយុអស់មិនតន់ងាប់គេធ្វើបាបយ៉ាងណាក៏វាមិនតន់ងាប់គេឲ្យខ្ញុំទៅដូរគេចេញពីនឹងទេកូននេះចូលអង្គភាពអស់គេយកកូនខ្ញុំ ពៅនឹងគេយកចូលអង្គភាពកូនចូលអង្គភាពរៀងខ្លួនណាកុមារខំធ្វើការឲ្យគេជេរហូតឲ្យអ្នកស្រុកនឹងអ្នកភូមិនឹងគេស្រុកកូនអាចកពួតឲ្យខ្ញុំមិនដឹងរឿងអីគេជាដៀលតែអ្នកដល់7អញ្ចឹងឯងកូនអាចកពួតអាចកពួត
đó là thưa tới những cái ao cho con đi nắng kê ao lực lư bằng ngay mà rồi mệt hay quá ba rồi mà đôi chị pel tắc ấy phẩm bay tắc ấy cặp bông pel tắc lại lại nó cái ao nhưng lúc năm vậy tới tới của ấy nhóm cầm trong vậy bên và rương bờ vậy bên che ó chắc đó nè thưa dương lại nó cái thằng nẹp bùn than còn ơi quả sâu quả cha cha quả thật đây lại nó buồn nằm phai ở đại chú ấy hay giờ ao kia mà thưa lực lư cho cái ao cho cặp nhóm kịp quá ở nhóm nhóm cao là cho cặp nó cặp tư cho cái mà tư còn là chưa ấy đại nó đò cặp nhưng lúc đâm tham cái nó khơi ngọp cao ngọp á tăng chất thành chân ngọn á của rút vì nấy phản ca ông ca cặp mà tư tư tiết sắp tới chư chư như mưa bạc đây nhóm bông hay bài ở bông đứng chân mà tiết cả hai chuộp á cả hai chuộp là hột chân nhóm ăn hên mua đấy bộ ấy thư tầng ốc này mà con mày mai đặt mũi con xuôi đọc bên mình nó gần đặt nhóm lái và thiên con có tha ơi mất ơi có mua này ai ọt một đọc cái áo nhóm từ ô cái lốt đâm nhóm dùm bá mày cho tôi thơ nóng bản la nóng ấy cái tha dương ấy thơ lọp thơ bệt thơ ấy khi nhóm cam cái siêu tắc ấy cái tha hứng bệt trẻ ở ăn ở mai phật tạc chân ấy đấy nó nẹ vậy tới nẹ chết khang nó nghe khnề đôi tha ta khnề về là hai một hai cối đập bên nó đôi kia nó khơi ra kia về làng thông bàn đáy á kia miền sệt lửa dơ ngay nhom ta mưa kia nó kia thay ở chết nhom tha à nhom cướp ăn cá ở ao phật tập chân nhom chơi tập tập chân mà phật tới bờ mật ai vô khơi nhà mấy nơi rương bờ mật ai đập bên tìm liền chân tới ok cái thơ đứng thơ đó là cái thang đó là biên khai tắc lịch bình mế khai tắc lịch bình mế ở biên là vật thiên thiên ấy nó thông những kế tiết đó vật thiên cái nạn hạ co thông mỗi nước cái thang này anh bật lòng chua ở ti ho thạ cụ ở lên một te cụ sụp bề giờ ấy chua hải ta nơi này anh bật lo mà cả lẹ tiết mà cả lẹ ní cứ ti bánh chọp hải mà cái lẽ này bờ này ai lột đom bán này ai nơi rú này ai lột đom ọt bán này ai slap mê nhưng mà nhóm lịch à đình mê thiên sạc có thông tam bất quát qua nhóm nhóm chạm quát em quát hên dây chẳng nhóm trọt chí lan quát mà ở riêng phụng bình đó lột đom khi mình chân hao tơ ấy tơ câu nhóm ấy lột lom lang bạc mới nhé câu nhóm à bảo hồi nó là bị bai vậy bị bai vậy cắt ở giang khay bởi vậy riêng nó trả nè thì thưa bạc nhom về mình ngọt nó nọ để bẩm non ở dương slap nó nè đọc nhom về thơ tư ở lên dương tới bị bai vậy bị bai ông phía nhom bị chư chật bai ông phía bai lưỡi so quạp gặp lưỡi ẩn mau bị từ ấy cái hàng từ ấy từ hàng cá nè nẹt chừng người mới nhom nó con mới nhom có chư đai có ta ơi mật ơi nè chương bà chật bài vậy hay mày kéo cái à xây mà đám cái chặt lâu cái lâu cái sai ở snap ấy đọc về cái thả chật bài lưu số lương đánh cái mà đàn bình chụp nó khơi thọc nhóm mưa ta mê ở khơi mê cả hòm chả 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 có ta nói mưa mê cả hòm có nó nông bình nhà kia xin em bình mưa cho cái đó nông bình có bắt ngặt chịp chứ ăn ca cái màu định ngưỡng ta người tham mật chương ta lệch cái tham mật chương á bài ăn phía bới thử nuông nếu ở tư lệch tư lệch từng ốc này là nùng cái mà đây diêm chạm chẳng hay bộ nhóm xe nè sọc mò từ lễ chân nắng mười tư từ lễ về chân đấy chả chả ấy chưa xong như ta chưa tư lệch từ ấy bọt miên ta từ bài phong nó sắp khnía chạm mơ bớ nhưng mấy mấy nhóm ta te nhóm ta mò từ lễ với nhá đó là phư sáng sáng nhá nên cái thả họ đôi tham miên sật sải phía bên na ta dùng cuốn hay à bà thiên thả co thiên cầm mấy nó quạt về rốt bao bóng chương đôi khi này con có rốt ra dấu đá ở nà tới tam con có tới nhưng chân mà từ lê với màu sọc nát bốc nhâm vinh mắt đẹp sọc nát bốc nhâm vinh không có hai sọc xoay chua nó vinh mà không nó vinh bản câu nhâm mấy màu tam ăn gặp hiếp câu bay nâng cứ màu tam ăn gặp hiếp màu mỏm chuộp khi chuộp chùm mấy ngạp chân tới nhâm lư ra chuộp sai lư ra chuộp sai tha dây bì bê lành nhâm mánh nhâm mình bàn nhưng mình ban nó khơi như thế nhưng vậy bài được rồi đã biết lên cái hai đây nhầm tới cái ông ca sa đây nhầm tới nhưng bên lúc tao có nói nhưng nó khơi nè
tụt tia hoa tha cái sna tới nhưng nó khơi cái ta tả hai tới mình đại mau vinh chân pe nu hai để nhom nó khơi tha nhom bài khnề mũi chỉ bắt hại chân thiệt chân tây à cá tu tao bị phục lô hạ đôi chị nhom chỉ bắt nhom nó à ram nhom lùm nơi nó lùm hoa cá chân mà sẽ còn lúc thì hại bắt đây nhom tới nhưng mình đừng gì tham ấy nhom là hoa là heo là hốt nhóm nó quám tôm bình nhung luôn nhóm nó vừa cái thai ta giống ta khơi giống cái vô ta tiệt cái lộp chạm mưa là hậu tiện lần chân tới bài mà đo thế nào đọc bài ăn phim ở tè với cái sai là chưa tha ở nẹ na miền cửa xuống ná là nạ xe xong cửa chết anh ấy nhóm giấy tam lưu không đặt vô nhóm giấy chạm biệt lắm xong cửa xong cửa sẽ nạ xe xong cửa ăn rạ chết mau chui sang Croatia, nè na na cái xuống na miền bắc trái cái tê ấy, ao ấy mà ro cái xuống ro mình tì với riêng luôn, nhưng lúc sau rạp vô sai chẳng ngạc nhưng mà sừng khơm ông bạn vậy, khát về bị lý, nhưng mà ngay nè mau nó ngay áo nhưng slap mau nó không sống chặt slap đó nhưng vô cái chỉ bật nhưng ruột mình nấy, nhưng mà ruột vì ngay nên mau nấy to tới nhưng vô thà, bà chỉ bật nhưng mình toàn áo nhưng mà ruột đói sắt để chặt rắt nhóm nâng bạc na trong thơ bon thơ tiên sẵn xong cổ sao tới chuyện một cái bà cái rái bị nâng nhóm khmer này chẳng rồi hay nhóm khmer này dùm buộc nhóm tay mà đong đọc về lần chấn nhóm lưu sơn chấn hạ đôi giày miên là rắm môi thà à rắm chạm mờ mờ lấy và mấy khi nhóm nút đôi thà nhóm đặt xuống nghiêm sẵn đó nhóm nó cười nhà gì chấn mờ tới nhóm trai từ rồi cái xuống rồi mình tìm nhóm với nhé đam bảy chín trăm con nhóm rồi cho nó nẹt mồi than nơi chật khang kia thọp nơi vùng bình những bên kề ở thực ca thế kề ở một bò kề rồi si ấy nơi tè ấy nứng cái tham ở dương từ mờ vùng bình mờ tè dương cô bị bài smoke đa mà bay nẹt bị bài smoke mà rò mờ tè này đẹp vùng bình đa máu tranh bị bệnh lâm đa máu bị khó khai mà đo tuôn cả xăng bơ che đầm mưa tới khơi sáng chiếc đo mà đo chẳng hé sập khơi mà đo chẳng hé khơi toa Việt Nam quạt sấy quạt khơi diêm phơi là ở chôm bơi nhỉ đi đi ở chôm bơi nhỉ chân bà ở chôm bơi nhưng dương thưa mạch ban châu mực té hết nó chứng xong việc đó phê tập lắm mà theo bên cô viên toán ấy bên là nghề xong cái đây mà đông chạm nghề nó nẹt nơi chạm nghề nó lại hùng chạm lại ấy cái này mong bong bang bên như nó đây mình chụp nữa thì nữa tai cất mưa đang kịch thư giảng mấy ban châu từ mưa theo chứ nào nè bay nè cất cất trái nhớ vừa là tòa Việt Nam nó bên chẳng hiếm có tập lắm tới sọc với nhá tới sọc với phải hai chìa phần màn thứ ngay ấy cái tha nè nơi chạm ngày đến cái tha phải hai dạng mà chứ rồi ai chìa sẽ đáp đặt vô cái đôi thập hàn ca cái đà na thứ ban ấy mà ao dương chìa châu tới nông bên như bên tay nè mùi than cái nè châu vô ấy ván vô ấy cái hiên ấy bộ cái đăng lọc cái liệt tích tắc thứ toạp thứ ấy đọc về nhóm từ lớp từ tiệc bên mặt đó nhóm từ prab bong nhóm bong sợi nhóm thông chuyện kế nè bong khai nhóm lỡ dụ cao sao ấy bong bong nhóm tìm mũi nữa cứ tục đôi chân mặt đại nhóm rồi bên mặt đại nhóm sập nhóm nơi nơi sập nút tắt này lao vậy nhóm qua là chạm bìa mặt đại nhóm quạt thứ quạt thà con ơi ta bị mãi tới con về tình này nhóm chạm bìa qua tập bắt được ấy nhóm ở nhóm thì dễ ở ở rừng nhóm nhóm dễ ta xong ao sệt nhóm là thà là mau cơ nhóm chạm bình đăng hay nhóm mặt đăng chị cả thằng ngày na tê đọt về là đọt về bon nhóm thòm tới bon nhóm thà nhóm nâng cả ngày cho làm khmer hay nhóm nâng làm thọ hay như vậy đấy nhóm chạm ban bình đăng ban mà thơ mình chỉ chia nâng cho riêng nâng đọc về là nhóm bắt đầu nằm bên bắt đầu tiền anh nhóm tập rạp bóng thông chuyện kia nhóm thả trái nhóm từ nằm bên nhé kì
គេថាឲ្យទៅហូកក្រសួងហូមទីហើយគាត់មកអំពេញគាត់អត់ព្រោះមកឯងគាត់ឲ្យខ្ញុំថាទៅចោះគាត់គាត់មិនចេះនៅឯងសងពេញដាំស្រូវលើផ្ទះថ្មតបលផ្ទះថ្មអត់បានទេអត់ចេះដាំឯងអត់អង្គស៊ីឯងហើយខ្ញុំនឹកគេថាក្រសួងទីឯងមកមកទៅមើលទៅមកទៅក៏ខ្ញុំមកលើក្រោយនេះខ្ញុំមកបានជាមួយកូនខ្ញុំឲ្យមួយប្រុសសម្ងាយនោះ ដល់សាទួលពូមើលឃើញផ្ទះពីចងាយអស់លីងហើយទៅជួបគ្នាគ្នាអីទៅពេទ្យមកគ្នាអីក៏គេប្រាប់ថាឲ្យដាក់ប្រវត្តិរូបទៅក្រសួងខ្ញុំសុំនិយាយបន្តិចទៀតចុះខ្ញុំមិនចង់វែងទេរឿងខ្ញុំនិយាយនឹងវាច្រើនហើយជុំហើមភ្នែករូបគ្នាអស់ហើយឥឡូវខ្ញុំនៅជួបលោកគ្រូងិននៅផ្សារទួលពូខ្ញុំសម្រាប់នៅផ្ទះគាត់ហ្នឹង គាត់ជូនខ្ញុំទៅមើលក្រសួងពេលខ្ញុំឡើងក្រសួងដល់ខ្ញុំទៅមើលប្រវត្តិរូបអាហ្នឹងពេលទៅដាក់ប្រវត្តិរូបទៅជួបគ្នាទៅសួរគ្នាសុខសាច់សុខសាច់និយាយអត់រួចទេដល់ពេលខ្ញុំទៅតាមប្រវត្តិរូបគេថាមកទៅទៀតចាំមកទៅតាមប្រវត្តិរូបជួបពូមួយគឺទាបន្លៀងទាបន្លៀងគាត់អង្គត្រូវប្រណើក្នុងវាំងថតមួយសម្ដេចសៀននុពីសង្គមហើយតែវិឡាគាត់ជាប់ផ្ទះវិឡាចេញហេងការលើកអត្តនុកថ្មីអីបាយឡៅគេឡើយនេះលើកផ្លូវថ្ម
xong tôi bố chụp sân có xua mới sân ta quật chụp chứ quật đa mà anh tích nhầm đa mà tích chú quân ta mười một lắm còn đang gọi chung hồi ấy bây năm bảy khai lên xua khả mì hình không mối nè bố xong tôi bố chung hồi ấy chứ em đặt hồ xua nóng trong bạch khôi mà em đặt khuyên biển bạn chứ em hối tiêu bình liền ơ chứ mình xua là chắc chẳng mỏng xong rồi bóng bóng chứ bị cha nam ư bây năm bảy khai lên xua khả nế anh miệt xua có chứ có xua nhưng quật nó quật nực nó thế thôi nương bị nà kể quất cọp lệch nhom cọp lệch em tha nhom mà đam thi hạt chắc là chắc đam thi hạt chắc chứ chắc này nè thôi đó còn xua chắc này nè nhom nó bị ôi đam co nhom giờ rồi dùng ngọ ngọ nó còn luôn nhưng mà thằng chắc mới còn dùng ấy nhom nhom ấp xua mới nhom ấp xua đặc trưng tới còn chân cái nó đôi chị nhom phan tranh nào rồi với hai và hai là nhom práp có tha là chắc nhom phải chỉ thuê cá nó bền bờ mẹ cả bởi nhom đặt vật rú nó bền bờ mẹ cả là chắc có tha chắc ở nơi tế sọc mai bộ ấy kê ở miền rossi ai cái chôn kế miền tây này thuê cá đó chứ ngày mới có trong có riệp tranh tới cái nó cái sẹt đá từ sấy cái nắng rôm mấy cái nắng ấy nhóm đang là bị cái rộp này thưa cá nhóm có trong tháng năm rồi ấy chun quạt á chun quạt có thưa đồng nào tới có bài vì bốn có tới sụp hẹn môn có lại sụp bài mùa à lát để cả bộ ta bao tập bảo xong đại xin tiền này quạt nhóm bán nhóm nơi trăm mà đại khi mà nhóm phép hay xóa mẹ nhóm phép nhóm bộ quạt thưa cá nâng hay à là mong ấy kê thưa làm một thầy một đài nó kêu bật tiền ăn đại phí còn tiền ở quạt mũi quạt lại cuộn chân đấy quạt còn nơi nông lục bột ông tử nó có tranh đấy hoặc ngay quạt chặt nó hay và to pin năng mất tiết khi ông có mặt thưa cá ở tao phê phải chỉ mới kiếm trôn máu bị bạch chặt bầm bốn tao sẽ bị nhâm tranh ngay đọc pi khai bầm bơ chân bốn nó sẽ bị nhâm tranh ao nhâm thưa cá nơi một tí bên bầm bơ mẹ ra bạch chân nơi ai rồi ngay mũi sập ta và hai chị năm bài sao bài châu bài sao bài thiên tý chơi bị chung chân tới có thang cái xuông cái ao cái xuông hiện vô bài ấy nhầm trăng vậy riêng vô bài hai ao từ riêng từ ấy nè từ riêng à đường ấy nè đòi hai cái thang cái xuông ao dương mà ăn cái phết từ mớ cúc tua slide ở toàn lư bẹ so mà phải mua ấy từ mớ cúc tua slide tăng mầm tì bẹt chừng tăng cầm co tăng thiên tì tăng bọc lực ấy tăng ở tờ hay đa khai máu đấy bên đúng không? Tiếng nó khai máu bật bật cát men đang làm tì cục tuổi lại đó
từ mơ một tí cục từ sáng xa lá bao nhiêu giạt chọp xa lá bao nhiêu giạt nóng tia mà đại mình khi mấy nhóm chọp nắng quạt ở khmùi thấy cái hai tàn phá chẳng hả giá nhóm khi chân lực bên chân ngài nóm khát phí bằng phái hiếm quạt thức ca nè ế số tết chọp chôn một tí chú thay nâng đoàn à rồi châu tới cô châu tới về tới mà một tí mượn tới ăn của hiệp nắng cô tuổi sài nắng cục tuổi sài nắng về miền thả nẹt nơi ruộng nơi sao nẹt tu nơi ruộng nắng quát cái ao quát nơi ở từ tuổi nhiêu nơi sạ một tí tuổi sài nắng đầm bay bạc nhiêu cái nô nhân chám lộ ông bạch một quạt ông bạch quạt phải một chẳng quát chấm liếc trên chặt pram được nếu quạt chấm liếc tam lai cuồng sao ông quạt đào viên rính quạt kê ăn cà kê sao chi đâu đó đào về bài bên như về lột phượng ót tắt ót ấy tới kê lừng ngật quạt lừng ngật quạt quạt rò nè to phượng mà to đang tì tuổi sài nương hay ban kê hai quạt mau vì viên rính bài quần cầu nó mà đặt tì tuổi sài kê vô quạt mau mình bảo quạt thang kê đặt quạt đặt cục quạt đặt cục quạt và hai chìa đang đặt thì mỗi lúc ta cho mày ấy mình đang tụt ná nhưng mình bán trăm phần trăm thà cái đọ cái chọ quạt cái vô cái đọ cái chọ hơi đọ cái chọ mà đem đây mà đem trường hai tới cái vô là coi là chạ nó nhưng chìm riệp lục cái thiên đừng ở đừng nhiều chuyện đừng nhiều ăn rạ chuyện đừng ở chui bị cha na mưa quạt phải ở nhưng bị cha na mưa tái quạt thà đọ cái chọ ở trường ơi trên chiêm trên chùa sợ chứ cái vô là coi là chạ vòng tại chạ vì lơ hay bao con sớm mai mơ đôi ả trai rồi làm ba lần anh nhưng dễ tạm biệt được vậy còn hai tới anh còn dễ bị rương tha ở cho chặt pram nhưng chỉ liên tranh bị chặt pram dạng mai chặt bầm mua dạng mai chắc phải chung mà ăn gặp hiệp một tí nhóm chặt bầm bơ dạng mai chân bay dạng mai nhóm ban lưu tạm quạt tranh bị chặt pram tới cái vô nè đào bầm bơ mà hồ hái đào trong chặt bầm muối trong chất của môi tới ở nẹ đọc một bớt cái vô nẹ mua được than xâm lạp mà xá ở bạch hoặc tán kê vô mà xá châu tiệt là nó phía còn giấy nhầm đăng cái cà bọc quạt đọc chẳng nhầm thà hay có thà chẳng ai ở con trai có nắng chun từ mưa tam tam xa tam xa lạ đành tam tì à chung với nắng là nơi bạch tì mong thẳng thà bông mình tì cái đá nắng hay hàng chua hàng chứ nhóm ở ban từ mới vô miền là mấy miền là mấy cầu mối niềng nắng có cho chậm uốn bài sớm có thể càng tuổi sài nữa còn những giấy bạc cả tháng này bản tụp ní á cái chào tha xe a American nè tu chào tha xe a American cái vô màu thưa từ run cắm tụp nắng tối thưa từ run cắm cái đặc nó trường hai cái đặc nó đầy trắng hai cái vô cả quạt qua một nè tu nó tách tịnh đó nè mưa chung với nhau cái tiền sạch chiêm nè thùng mi nó lại nên cái tịnh chiêm bị cọ hay đó nè tu nó đặt cho tới cái vô chơi nhé nơi nam mà đây như ruộng riêng khăm ao viên viên này nó bọc chung với nhau cái tiền sạch chiêm mà lúc thùng chạm nó lại vậy nhưng bị cha na đó bị nôm mau cho ba na bắt rồi dọn xe à mày căng đây nhóm ba sẽ làm nắng ba mấy nhóm đó từ mưa cái tục xây xây và to năng tiết chào xây tiết nó khi ta bởi mình mến trăm càng hay dưỡng thì trăm là thằng đó có chồng mà với mấy ọt mưa phát đi cái hệ ca phép cho mà một tí tuổi xoay nè to mà với áo chô nơi bởi tục ở tuổi như nó lục bách quạt nó rạp rê ca rạp hay nhóm thằng lúc chưa nhóm xa bạc trên này tám bất lục bách đó khi mình dễ là lấy nó khơi lục bách bởi quạt xa bạc nê xa thiên nạ cá ở một đường bay Phnom Penh khi mình chăm cái ở Belgium Alamang muối mua về đánh gù tinh vì tinh ở vì màu này tơ sport từ bậc quân ăn rạ chiết cây lá con trai mình chơi nhóm quạt hai tên như mình chơi nhóm quạt sải cái quạt xong nhóm chăm cái quạt năm bay luôn quạt cắt sợi cù cắt ai nàng môi xem xem tục đạo về xí lục bay quạt chân chăm cái đá lục bay vô là ăn đắt cái quạt tới cái gì quạt tới vô từ bậc cái nhưng mà đừng ngủ nhưng nó khừng đùng nó khừng cổ cho mình ta riêng ra mình che ở đó là chết ta tha lục bay nơi ruộng nó quạt nơi kẹm này cùng đá quạt hàng ấy ăn gì nhớ electronic ấy ấy đang ấy nhầm chạm ở hay electric vậy nhầm chạm ở hay hàng chạy tiki đó là hai
Nhưng ta xong mơ hay kiếm đau từ mơ xa tới nhưng ta lên rồi. Ta là mơ tới, cứ dù ai cái xa máu nhưng bạn trùm lõng ai cái xa. Máu khơi đặt cho mồm chưa cái nhóm tia hào tập. Chạp chốn, nơi mình tì tuột lại. Thằng ngày phí, khai phí chặt vào mùi. Cầm tích thằng ngày mà phây pram khai pram chặt vào mùi. Nâng ai cái xa nơi tuột slide nha lục. Hay đâu khi mơ từ tiết sắp tới khơi. Tia về anh Thái. Tia về anh Thái bà ôn thay. Bà đây nhầm bà cạt. Bà ôn bà đây nhầm bà cạt. Bên nó vía bì lọt bà cà bà lọt cà nâng. Bắt xả cho ăn rã chết. Nơi ta xả cho không phải tiết chết. Cứ nông bình bắt bóng. Cái chi cà bà lọt là vía bì lọt. Bà lọt nông bình bắt bóng. Đặc sĩ vơ lăng đôi khỉa. Hay mơ tới tiết khánh chúc mình mà nơi không ai cái giá cũng có xe chôn mà xe chôn mà ai cái giá nó nơi tuột lại nhưng mình bán xong cái máu bởi cái thang kia tục ác xíu nhưng có cả lệch bay nhẹ nâng máu ngay chạp cho cái lục chúc mình máu khuyên đạng ngay chạp cho khai đập bì nhưng đã lươn bì tới nhóm đôi chìa nực có rất cả chạp cho khai đập bì đập mập trong ham chúc mình máu nhưng có cho máu. Đó là bà hụt thọt nâng, gọt đăng chân hói. Bên nhóm tay mưu phim nâng, gọt thẳng, ăn lầm mong kì mau chuôi mà sẵn chìa. Hụt thọt để bắt đặt tuần ở nơi xo nè, đâm bớt kì vô tập đặt ảo. Hãy bán có cho hụt thọt nâng mà ảo nhóm tiết tia hảo tặng nè. Chạp châu ngay cầm tịch ngay chạp châu lần. Hãy nhóm xong chùm riêng thoi cài mình tịch. Một nâng chạp cho tôi xoay nâng khi nhóm ưu thả hai bì vọt có khai màu nâng ơi kết đặc nhóm màu tẹp với nhóm nè à ngay đình kì lãng tôi ở lì ngay nâng kết đặc quân công phí của xa mà đặt nâng tẹp sọc nà đặt bụng đai với nhóm đôi thả tầm mưng tầm mơi ngừng quý á tẹp nâng dọc chạy cáp lâu chiên chân tẹp với ôm thân nôn chân ấy tẹp bụng nhóm thòm đá tẹp dọc chạy cáp với bay là bế nhé bị đá màu. Cô cả ấy nơi là khăn mốc té hăng khéo té mưa mà thân nói là Cô chân tới giúp lúc sao tại khơi con bí đục đặt nó đây cho hiện con khỏi mà hãy bắp chlô kế dân chỉ con thế hãy đục qua bị khỏi đặt nó đây từ ở cho hiện con nhớ miền đất lan à lấy nước nhóm chân sao thật này đất lan thật cho. Và mấy khi nhóm mà chết đi, khi nhóm kết hướng bụi bố, kết hướng khai thơ, chăng thơ mà nữ nâng kê, khom riêng, khom sót, khom riêng, bịa riêng xâm đây. Ai tới chìa mà nữ, chìa cửa xa khai thơ, ở cửa xa bắt đây khi nhóm, chỉ ta không phải nhóm chìa vài sọc ở bột. Cái hào nè, thoa mặt đá, cái hào bị đám, cái hào thay, rồi non và ráng chá bị đám, cái hào thay. Chìa vài sọc ở bột, có một chán, tìa chán. Hãy phân nô có nơi sự ngại. Nơi tới sự cắt phân nô đó. Còn nhóm áo vì tới sự cắt phân nô. Còn bà cá con cá sạp. Ôi nơi cháu sự ngại. Hãy hành mấy cổ. Cái đặc phân nô. Đây khi nhóm này. Đây khi nhóm ọt mình khóc ấy xa này. Khi nhóm màu này. Khi nhóm màu xong cơn. Màu lực đực cơn. Cá bật đó. Xoa mấy khi nhóm. Mà đáy khi mấy khi nhóm. Bọn thái bọn thái khi nhóm. Mà đáy mình khi nhóm. Ní tấm xôn xôn nuôi thế. Mà đai khám mê khá nhóm, bóng thay nhóm con và bây nẹ mà cửa xa mà cửa nạ. Bóng thay tí mùi tí bi. Hay nâng bóng thay nâu lưu vô tàu vay tùm lẹ tăng lan lộ bà thiền. Nâng bóng châu chân uôn mà ban nơi ruột sạch thay gọt mà rô khá nhóm. Đặc tàu vay nơi nà vê rinh tăng lan, tăng cửa xa mòn. Hay nâng bóng thay mùi thạch tàu lan kì tớ xa chlộp vô chlộp luôn vay gọt mẹ lan thay mau tớ ấy thì hồ ngọp ấy. Quát ban nơi rúa quát mình dây bẹo nhóm bà lấy quát xa lạp và quát chư xa lạp. Tại mà đai mình khi nhóm nó cửa xa lục xâm ba cái hai ôm văn á chàng văn xa lạc rõm chào nụ vẹn rồi. Nâng côn và xa quát lục kênh nụ ấy xa xa man xa ấy chân náy. Quát chỉ liếc tới sọc cái nát khang bốc quát ở nâu khang chuối bấl. Nụ quay từ lẹn đau chân náy. À mà bôi lên nó xa là cháu muối lô bà thiến. Nó xa cháu muối à bóng. Mà bôi mà cửa xa xa lạp ôi. Nâng châu là à tây khang nồng. Tại khi chúng ta kì tha xong phí, nhưng mình đăng tha kì miên đăng miên đó, nhưng ơ, con ăn rã chết, ơ, con chết, ơ.
con ông ca sạp chi chiên đó đầy hồ rô dứt để thoa ai sạch thoả lộp bà chia chân khám ai tu tên bà tế Campuchia nhầm ơ con kháng á chun bôn của xa lọ bàn công càng rung lưu thay thân áo ca chê mần nước thay thân áo cực chôn cực chiên ca chê mần nước chất sắp ở rắc cực chôn cực chiên cầm ai miên chất khô khơ ạ sắp ở rắc đôi chấm non lô bôn bôn chăng bà tỏ mà tiết đập về nơi tôi slide mấy nhóm gì đó là thế mình nhưng mà lập tới ảo thì lập tới thả tới đập tới với nhau này thôi rồi thì với kê kê hai tư để đặt nó đầy năng tự chẳng nhóm nhóm mình tránh thả tới tới cho bố nhóm nó nghe à tới mà cho bố nhóm chẳng cho bố nhóm quạt mưa khơi đại trái nắng quạt nhóm hai quạt trái chẳng tùm lọp sổng năng kê hai mình chẳng quạt đà mà quạt mắc sắp kẹp nhóm này à à bây giờ anh khơi hay ai khơi thế khơi thế mình khơi thế quạt nó sắp kẹp nhưng mà nhóc xanh hay khơi nhảy mưa ôi tôi phơi chết bị ven chân lụt ven chân thôi mà đá té chân bị ven mình đôi sọng bên nhà lại đôi chỉ bọc chủ chân ấy phẳng chọc này bật một bật buồn này chắc mơ ra cả lấy pin nữa phơi chết thoáng mơ pin nữa mơ mà té là ho đòi một chân đòi hot chân mơ mà té đó là phát mơ lên khơi hay con nó mơ khơi như này con mặc sắp đẹp nhom hay khơi nhé hay khơi thì hay khơi khơi ai ai mình nhé ta trai nhom khơi hay hay nhom khơi nhé nhom nước khơi này à bong nơi khổng té vì còn tháng còn là hệ ca nó còn là bò về dòng còn tháng tháng muộn lắm nên mơ khơi thì chia lư chắc là khơi chắc là còn tháng nó còn tháng kỳ cha mà vô từ tia đấy còn mà chân tập này còn mà dùng mày vô còn còn rụp còn cửa rụp ở đây vì nơi quạt còn trong thơ của quân phòng phòng rồi phải xong tôi nhầm dây biện đi mà xong rồi mình đã nhầm xong tha ở thu mọt nhầm tịch bộ ấy quạt về quạt quân là năng đại rương quạt quân nhầm vô khơi chẳng ta thấy quạt tha ôi kì vô tới tới khổm nó vô đạm ti đọc phẻ mấy nó có cả đảo có sắp phẻ nhầm chẳng mà nước vì miên lõ miên là cỡ miên chất thóa chất ba mà nước vì xong mà chẳng chết em nẹm nẹm nhầm vô khơi chẳng tăng tha cả tha vô đạm ti đập ra mai ngày đang nghe đang nghe cho tôi thưa muốn đây đạp nó đây nhưng còn là khơi cái đạp nó đây và mai khi nhôm á khi nhôm về đối tha về lop chùm ho cắt chặt cắt la mà khi nhôm về hú chặt á nhưng ở trên dùng ngao ngao à hưởng dùng ngao ngóng này ai dùng hũ đôi cô vậy đi bàn tay đầu chân có tha khỏe nhưng tiếc có tha vô đạm ti đập phèm nó ngày đang nghe ông câu có đảo nắng à nắng phum juôn bị đam đau ta máu kẹt lại nó cái hai phum juôn cái miên ông câu cái muối là nó ắt miên chia chun nơi quế cái vô ông câu nó thơm mình ti đập phèm có sập phèm nhưng chân hay vô tới nó đạm ti đập phèm mai tu thuần chân hay lại đang mình được à đây nè tu thuần chân cái vô từ đã cái thư vai snow chú hay cái vô đàm chạy hắn cái bọc chỉ mùi cái tụ hay cái lệ bái đã sổ chú rút nâng ai nẹ tu nâng si vậy ai nẹ tu nâng bò rịp khô vậy ôi lô bật thiên ơi thiên chết thiên ăn rạc chết bị chà nà mơ ní chìa rà chìa lưu bất nê có khơi bất đấy đặc vô tay mình nghe bê na mau na ban dương lưu đôi sổng bê bị liệp bà chìa ban ní tí nhầm xong chùm riêp chắc nhầm vô than chắc mình đu tu tăng sở ca lô nâng nhôm bị cha na tới thạc nhôm dùng nó mình hẹn ao kì lư tia lô bị thiên này mà bây giờ dụ nhôm toàn ơi tục rồi bao nhôm bây giờ nhôm ao nhôm sập bàn anh bàn bằng cuối này tin đi thế nhôm dùng nâng nhôm chư chất thạ cho mình nước thay thano miền bon sa kê cổ rộp nhôm ban trăm can quạt nó can mà chi peo sơn này mà cả xuống cho lô rằn trai lô lô bị đáp lô hai cái con say ấy mà cả xuống cứ chúng nó lựa quạt cam, quạt score, quạt đăng này, chụp vải quạt na, con trai vừa na, kể xong cho thà, khi ăn lối này mà xong cho má kinh cuối dương kinh cuối khổm dương cuối lử, khi mà xong ôi chụp vải à nát cho, ao nhom cho là đây nhờ cặp hàn tư, nhom từ lụa cô lụa đây, vô lôi mà chun chụp vải, ấy ba mấy nhom có thà ăn thế nè, ăn lụa ấy, bà ăn bởi bởi từ lụa đây lụa cô vô lôi mà áo nhom nhom ăn dơ hay nhom ăn chui này ai tiệt ăn này ai ruộng nào dễ ăn ao cho cặp hàn tiệt nhưng nhóm thua khuyên chặt chứ nhóm chẳng hay hạt mấy tử chụp hay hay bong nhóm năng tiết nhóm xong chùm riếp ông sai và nà ca cho ai bị trang nàng nóng chỉ vứt mà nốt dương mà nốt cái chai chỉ buồn
put the cap, put a low patin. For a ban rin, top of put, set up top, put out Bahman tenner, young Jordan. Top of put come in and out, no track down pitchy, but young, matchy, but young tube, a clan, young title, young mite, and title, young mite. Men boon, chai chip boon. Manu sat, good chim and no. Đam mình nuốt sợi vô đai chương chi mình nuốt chặt sợi và đà mình nuốt vô hai tới mình nuốt sập bài tàu mình nuốt sập bài tàu đai chương chi mình nuốt chặt sợi bài đó là mình nuốt đề để chan não đai chương chi mình nuốt ruka chương chi mình nuốt ta chặt nó bị chia đề để chan chia sát đề để chan đặc biệt nhất nhóm nó khơi lại nắng rồi nhóm cho bị tôi sử dụng nhóm chặt sập lục tế chặt trái chương gì và đai hưởng quân sát nà nhưng chạm bị chà phong đòn nhưng mà sập thò bộ phận nói gì chà bị đám dây máu sập bị một thẻ đằng sóng nâng nước đây là cha não vô mình nước tạo xì được chẳng hay à sau thả đây khi nhóm gọt miên khâu ấy gọt miên bỏ hơn ấy gọt miên đôi thà dây bị lên và ple và plát và dao ấy gọt chìa mà nô chơi thì là ô gọt chìa mà nô ở quay để khóc vân để say sợ trong để say sợ của khi nhóm ở chặt đai xong chùm riêng tu tăng sạc ca lô mà nút tăng sạc ca lô nhóm chưa tha mình chỉ vật luôn nơi con tại phía xa khóc nế mà nút cao nóng nóng sạc ca lô đi anh em cầm nất nhóm kết khơi bị cha na đi bàn tay xong bóng phá ôn nhiên mất lô bật thiên ấy đằng óc kết đằng óc nế dương cao nó chỉ mà nút ta khóc có mình đang trai gồm đang bận nhóm tha mình khóc ấy ao tại sạc đạp lưu hay dương chạy bị cha na cả mà nút chong thay thân ổ chong bàn sọc chong bàn miến trong ban ở đây xuống đây sụp hẹp cô trong ban sẵn nè bạn hai đấy mình nuôi vô mình nuôi từ ớt cầm hoa ấy vô từ thường chăng nhưng vì ảnh nào giờ thom tha mình nuôi hai đấy ban kỳ từ thường chăng cái này mình nuôi nó rụp nuôi rụp biếm ná bởi đây nhưng thưa là khó tên lui tập bài chú với cháu ở tí ho nhưng tha ở bị thao ở lê chân chứ lui bài chú với xí cháu ở bị xăm thường chăng cả hướng ấy phát đây nhưng chỉ mình nuôi thay thân nô có rụp mì nây ca vậy đây mình thọp thơ không thơ chun ong ca nè mình đang giúp mình đang ngay mình đang đây mình đang buôn hay ai vô mình nuôi từ phơ là biếp năng sông bóng ôn đừng lô và thiên chết đừng ăn thả chết vì cha là nam mơ đâu bên đi là hốt đo ngày một tiết dương ca mau chìa mình nước chẳng ọc nha còn đại vì xa khóc nha đi nhầm vô khương chăng đó là vô tư chân tới có bạch chân bạch chân bạch chân cái vô nhâm từ lột đom nâng tử lột đom thứ ca mới ăn phim ấy đó tôi khai tắc khai ấy nâng tử cái lột đom nuôi tha đánh mua mua nhầm lịch mua ấy cái vô nó đo xẻ ăn cái phim bị đau ấy nó sọc xẻ sọc ấy cái miếng sọt ấy từ thưa ta mà còn suối cái nâng chi về lại mà thằng ngay chấm mỡ bùi mai cái lá cái ao nhâm cục hành ca ta ăn cục hành ca cái vô nhâm tay tia đấy nhâm cái thứ ba mới bon phong như vậy cục sao bỏ tại nhâm cứ mau về khóc khnì mình nói rằng khóc khnì họ liên nè ăn cứ thắc rong cứ đợi đợi mau khóc khnì chẳng để mà nhóm sẽ đáp vô lần chẳng còn ông dương bị cha nam mưa ắt đôi khnì từng ao mình nuôi khi nhóm nó về mau khóc kê có mau khóc khi nhóm để tiện nhóm bị cha nam để rong cứ hằng hay chụp nụ cười chân là vi lời ní đòn mong trời sầm ra hay có khơi để nụ cười để gì hot nơi để hay chơi gì tâm mình ấy hay nét đáp chơi na thì lời này ông nhầm ra và cả xâm ra một phần này tí và về này tới là hội đồng mong bấy xong chơi châu vinh hay chấm điệp lục sợi chân là vi tha và tập pi về châu vinh xong lục sợi đầm rắn đại ca đại ca và lục sợi bẹp pon cho mình nâng mình tí sản xuất so một phần muối rồi cả tua sợi đây là mình ca bẹp pon từ nâng ca chập đây và lục sợi từ thừa báp nâng từ cặp sầm lập được tỷ nô lục sợi nâng chân lo về tầm đạn đấy ai đó là tầm rạ xong rốm hay nâng ngày chơi mọi tí nít trang cụ bệt phong đồng bày mình tó đồng nào ca tham nào cá chạp bì mọc bày xong chênh cọng trường.